Аԥсыӡ ауаҩы игәабзиара азы хәарҭара ду алоуп, авитаминқәеи аминералқәеи рыла ибеиоуп. Уи бзиа избо шьыжьнаҵы Аҟәатәи аџьармыкьа хадахь иааит. Дара ҿыцкыра аԥсыӡ аахәаны иргоит. Иҳақәшәаз аахәаҩцәа ражәақәа рыла агәынамӡара рызцәырнагартә, зхаҭабзиара ҽеим аԥсыӡ рықәымшәаӡац. Ианбаашәхәа иара аԥсыӡ? Хымш рнеҩс иаасхәеит. Ибзиазма ахаҭабзиара? Бзиан, бзиан. Аԥсыӡ афҩада ус агьама ҷыда ҳәагьы? Егьсымбаӡеит. Сеит, уи џьара акы аӡәы иҿы иақәшәазар сыздырам, са сҿы иақәымшәаӡеит. Иарбан иаҳа бзиа ижәбо аԥсыӡ? Катран ауп сара иаҳа бзиа избо. Ԥыхьа иҟаӡамызт, уажәы иҟалеит, анцәа иҟынтә ԥсыӡ ихәарҭоуп, ауаҩы изеиӷьуп, ахәгьы нормальныйуп. Аԥсыӡ уаҳа сҭахым ауп, ибзиоуп, згәы бзиоу заҳаит, панкреатит зуа асҳан иҟалаӡом иуфар. Барабулька аасхәоит. Нас ахаҭабзиара бзиоума? Ибзиоуп цәгьала, ҵаҟа ибзиан иуӡыр, шикарно. Бысҭа заҳан, сызмала бысҭа згәы бзиоу изаҳан, уаҳа сҭахым ауп. Какую рыбку вы купили сейчас? Вот это пеламида называется. Вкусно. Вы часто покупаете? Как получается, время от времени покупаем, без рыбы не можем. А рыбка здесь всегда свежая, вам нравится? Да, очень. Посмотрите, она прям улыбается. Всё время берём здесь рыбу, и все довольны. Рыбы больше нет нигде. Аҭиҩцәа иазгәарҭоит есыҽны ҿыц иркыз аԥсыӡ шрыдыркыло, ахаҭабзиарагьы ишацклаԥшуа, аҭыԥантәи аԥсыӡ ауп ирҭиуа. Есть барабулечка любимая. Барабулечка — это султанка крупная, 700 рублей, это 400. Пеламида. Пеламида — это семейство тунцов. Её не было здесь давно, лет 10. Почему-то она сюда вернула. Кефаль, сарган — это игла. Катраны — это черноморская акула. Очень пользуется успехом. Камбала. Это местная. А как часто вам доставляют эту рыбу? Каждый день. Каждый день. Каждый день у вас свежая продукция? Каждый, каждый. Вот недавно к нам в редакцию обратились и сказали, что рыба местная пахнет соляркой, мы не раз вернули продукцию. Послушайте, это бред. Это бред. Акамшьи акра знапалаку азауадқәа сынтәа асезон ԥсыҽны ишымҩаԥысуагьы, аӷба ԥсыӡ аманы аҟәарахьы ианааилак, агәазыҳәара змоу зегь хәыда-ԥсада иргаратәы алшарақәа рзаԥырҵоит. Сынтәа нас аквотақәа ҳарҭеит аамҭаны, аха иаҳкыз 10%-к аквота иҳарҭазгьы ҳзымгӡац, избанзар аԥсыӡ маҷуп сынтәа. Ҳа ҳҿы дагьы Ҭырқәтәылагьы маҷуп, Қырҭтәылагьы маҷуп, Урыстәылагьы маҷуп, нас аԥсыӡ сынтәа имааӡеит Аԥсныҟа. Абри Румыниа аганахь ицеит ҳәа убыс рҳәоит аԥсыӡкцәа. Аха сынтәа, нас аҭагылазаашьа злаҟоу ала, абри хәыҷык аԥсыӡ цәырҵын, иаҳкуеит, ианаҳкуагьы аӷба ааиуеит, аӷба цырцыр иҩӡәӡәаны иҟоуп аԥсыӡқәа ырҵо, ианааилак иақәаҳхуеит ара, насослоуп ишақәаҳхуа, напыла аӡәгьы иақәихӡом, аха абра нас ҳауараҿы инхоит ирацәаҩны, рхәыҷқәа рыманы ианааилак, нас аԥсыӡқәа краҳҭалоит, аха абри дара изҭарҵо аведрақәа, уи дара рведрақәа роуп, нас ирхыҳәҳәо хәыҷык рҭиуазаргьы акәхап, нас, мамзар аԥсыӡ цырцыруа иҟоуп, амшын цқьоуп сынтәа, ари Урыстәыла иҟалаз шьырҭ иаҳԥырхагаӡам, ну, жировые пятна ҳәа иҟоу акгьы ыҟаӡам, цқьоуп амшын. Абарҭ ԥшьымш рыла знык иааит аӷба, иҟаӡам, аԥсыӡ маҷуп, ианааиуа, иахьа иҟалоит ҳәа ҳарҳәоит, излаҳҳауа ала. Шәҭахызар, шәааин шәахәаԥш ианақәаҳхуа. Ԥхынҷкәын 15 рзы Керчтәи аӡыбжьа ахалаҿы анефттә аалыҵқәа зқәыз атанкерқәа ҩба рӡы аҟәрылара ҳаԥсабаразы ииашоу ашәарҭара ацӡам ҳәа аԥсуа екологцәа изныкымкәа ирҳәахьеит, амшынӡы агәаҭарақәа ирыхрыжьуеит. Амшын аӡиас еиԥш иамоуп ашьҭрақәа. Убарҭ ашьҭрақәа ицо амшын аҿы ҳара ҳҟынтә уахьоуп ихцо. Иара ҟазшьас иамоу убарҭ аӡиас амшын иамоу игьежьуеит. Уи нас мышкызны убарҭ аӡқәа игьежьны ҳа ҳҿын зегьы ааир ҟалоит, аха уи нас 1000, 200 000 километр амаршрут рымоуп азыҳәан абраанӡа иааны ҳарҭ ҳҟәрақәа рыхәымгара аҿынӡагьы еимаар ҟалоит абри аҭагылазаашьа. Уи иааркьаҿны иуҳәозар, ҳарҭ иахьа иахьынӡаҳбо ашәарҭа ҳҭагылаӡам. Ҳа ҳҿы иаауо амазут ара ҳарҭ цырақәак џьа иаҳбозаргьы, агьыс проблема дуны ара иҟалаӡом. Абас ала аԥсыӡ абылтәы афҩы аман ҳәа иҟаз ацәажәарақәа шьақәзырӷәӷәо афакт алкааӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.